يا حبيبي يا محمد رضي الله تعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته جميعا وإلى روح جميع الأنبياء المرسلين جميعا خصوصا إلى روح سيدنا أبو بكر سيدنا علي بن أبي طالب سيدنا الحسن والحسين والإمام الزين وإلى أرواح الإمام حسن البصري الشريف مبذول إلى البغدادي وإلى أرواح الإمام سفيان الثوري وإلى أرواح الإمام أبو حنيفة مالك الشافعي أحمد بن وإلى أرواح الإمام الحسن بن سنة وإلى أرواح الإمام حجة الإسلام أبو حميد محمد بن محمد وإلى أرواح سلطان والأولياء الشهيد شمس Syekh Ibrahim Al-Khalwati wa Syekh Muhammad Saman Al-Madani wa Syekh Muhammad Arsyad bin Abdul Adran Syekh Habuddin Al-Banjari wa Syekh Muhammad wa Syekh Zainuddin Al-Sumbawi wa Syekh Ibn Al-Sarwani Abdan Saman Al-Lisan Syekh Zakaria Syekh Ismail Syekh Muhammad Nabi Syekh Abdul Samad bin Abdul Syekh Abdul Wahab Al-Banjari wa Syekh Abdul Haddad wa Syekh Zainal Ilmi Al-Banjari wa Syekh Syah Asmal Anwar Al-Banjari Syekh Muhammad Zaini bin Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Syekh Ibrahim Al-Qadi Jami' Masyayikhina Mu'allimina Bisnajin Syekh Unnillah lana lahumul Fatihah A'udhu Billahi minasyaitanir Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين والدهر الداهرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة مقربين يا رحمن يا رحيم والحمد لله رب العالمين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد نبيا ورسولا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه محمد Faidatun, ini satu faidah seyogianya mengetahui sekalian orang yang mukallaf dalam masalah firman Allah Ta'ala idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun
maka adalah zahirnya itu mustahil kepada Allah Ta'ala, karena menjadikan Allah Ta'ala makhluknya dengan kalimah kun. Ini pada zahirnya lah mustahil lawan Allah, menjadikan Allah Ta'ala makhluknya dengan kalimah kun. Nah, yakni huruf kaf dan huruf nun. Maka kalimah kun itu dalam rasamnya, tulisannya, pada i'tikad kita tentu baharunya, dan telah maklum kepada kita bahwasanya kudrat iradat Allah Ta'ala yang kuasa, yang mengimkan, menjadikan mungkin dan meniadaakan akan dia. Dan telah maklum kepada kita pula bahwasanya ta'alluq kudrat iradat itu sifat nafsiyah, dan yaitu qadim pada mazhab Imam Asy'ari nang rajih. Dikata seorang bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan sekalian mungkin dengan kalimah kun, maka perkataan itu banyaklah orang nang sesat. Jadi jangan beranggapan nah Allah Ta'ala jangan menjadikan sesuatu tuh tinggal mengucap kun aja. Nah berarti Tuhan bahajat ngarannya lawan kalimat kap lawan nun ini. Sedangkan kap lawan nun ini tulisannya ada. Setiap ada tulisannya itu baharu, itu mustahil lawan Allah. Nah di sini ujar Sidin, perkataan itu banyak orang nang sesat. Maka hasilnya dalam i'tikad kita nang awam bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan sekalian mungkin tiada dengan lantaran yang hakikah. Nah, dan adapun ayat yang telah tersebut itu tentu aja kalamullah. Nah, tentu kalamullah yang benar kabarnya, yang tiada mengetahui dalam hakikat melainkan Allah Ta'ala. Dan karena sebab itu kata jumhur ulama ahlul Islam bahwasanya ayat yang telah mazkur nang tersebut itu menunjukkan bahwasanya kudrat iradat Allah Azza wa Jalla apabila ta'alluq ia kepada makdurnya, maka segeralah wujud makdurnya, tiada antara sekali-kali, seperti tiada antara kaf lawan nun tadi. Dan kata setengah ahlul Islam, dan yaitu hakikat, tetapi yaitu cabang daripada ta'alluq kudrah iradah, halnya tersendiri ia kepada waktu wujud, nah muta'alliqnya nang kharijiyah. Dan jangan engkau cita bahwasanya dalam ajalli itu telah mawujud kalimat kun. Jangan jualah dianggap bahwasanya kalimat kun itu sudah mawujud dalam ajallinya. Nah, wallahu a'lam mujasidin. Dan tersebut di dalam ikhtilaf Imam Abul Hasan Asy'ari dengan Imam Abu Mansur Maturidi dalam masalah sifat takwin, dan beberapa ulama ahlul Islam dan orang nang sesat di dalam membicarakan masalah kun. Dan apabila telah mengenal engkau akan kun sekalian barang nang telah tersebut dalam setengah barang nang wajib bagi Allah Azza wa Jalla, maka wajib pula atas kamu mengenal setengah barang yang mustahil bagi Allah Azza wa Jalla, seperti kata musannif radhiyallahu anhu, wa yastahilu diddu zis sifat fi haqqihi qal qauni fil jihad. Dan mustahil atas Allah Ta'ala lawanan demikian sifat nang telah tersebut dalam hak Allah Ta'ala, seperti ada ia di dalam jihad.
yakni setengah barang nang mustahil bagi Allah Azza wa Jalla itu 20 sifat, dan yaitu lawanan sifat 20 nang telah tersebut. Dan lawanan wujud itu mustahil adamnya, kadadanya. Dan lawanan kidam itu, nah lawanan kidam nih, nah yaitu permulaan tiada tadi. Nah ada permulaannya tuh lawanannya. Dan lawanan baka itu lawanannya dihubungi oleh tiada. Nah artinya bisa kadada pulang. Dan mukhalafah lil hawadis lawanannya itu bersamaan bagi wujud yang baharu. Dan qiyamuhu binafsih lawannya itu berkehendak ia bagi lainnya dalam wujudnya. Dan wahdaniyah itu lawanannya ada nang menduai dia. Dan kudrat itu lawannya lemah atau dengan dipaksa atau paksa. Dan iradah itu lawannya itu adalah adam iradah, kadada kehendak seperti dikarasinya. Dan ilmu lawannya itu dungu, nah itu bodoh atau nah mengetahui ia dengan fikir dan nazar. Dan hayat lawannya itu mati atau hidup dengan roh. Dan sama lawannya itu tuli atau mendengar dengan telinga. Dan basar lawannya itu buta atau melihat dengan mata. Dan kalam lawannya keluh atau berkata dengan huruf atau dengan suara. Dan kudrat itu lawannya nang lemah atau kuasa dengan paksa. Dan muridun lawanannya itu nang tiada mempunyai iradah. Dan alimun lawanannya itu nang baba. Dan hayyun lawanannya itu nang mati. Dan sami'un lawanannya itu nang tuli. Dan basirun lawanannya itu nang buta. Dan mutakallimun lawannya itu nang keluh atau nang berkata dengan suara atau huruf. Dan tafsilnya bicara barang nang mustahil dalam hak Allah Azza wa Jalla itu telah tersebut dalam segala kitab nang mutawalat. Wabillahi taufik. Dan kaul atas orang nang mukallaf wasib lah mengenal barang nang jaiz bagi Allah Azza wa Jalla. Karena itu kata musannif radhiyallahu anhu, wa zaizun fi haqqihi ma'am kana ijadan a'daman ka rizqihil ghina. Wallahu a'lam bisawab. Alhamdulillah. Minuman dulu kita. Allahumma shalli ala. Minum dulu. Susu kan nih. Allahumma shalli ala. Asa panas parutna. Allahumma shalli. Nah. Iya nih sudah. Nang tabawa lah dibuka karena diperlukan dijelaskan dulu hanya. Nah, bismillah. Semalam sampai di mana sudah? Adakah nang membawa? Ayat. Oh kita buliki dulu sedikit. Nah itu ada tulisannya kena nang di rumah nang di figurain itu toh. Kayaknya menurut guru pang ini lebih penting difigurai daripada gambar. Nah kenapa yo harapan ti mudahan kita diingatakan oleh Allah, dipahamakan oleh Allah sampai dirasapakan oleh Allah di diri kita nih. Nah jadi urat, jadi daging, jadi tulang, jadi sumsum, jadi darah. Nah samuan toh nang la ilaha illallah nih. Nah dari sini ke sini. Nah ini
nang sifat 20 nang kita kaji semalam sampai ini tadi kajiannya sampai nang mustahilnya, tinggal membalik aja lawanannya. Nah tapi di dalam nang sebutingnya tolong Ustadz Miftah nang sebuting jilid 2. Nah ya ini lebih nyaman man wakamnya. Yang belum dapat bisa mengambil di sini. Nah jadi kalau di sini sejelasnya lah wujud kidam baka mukhalafah lil hawadis qiyamuh bin nafsi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat samun basirun. Nah basar kalam kadirun muridun alimun hayyun samiun basirun mutakalimun sampai 20. Ini artinya sudah ada di higa. Ada dahulu kekal. Nah berbeda dengan yang baru atau kada sama dengan makhluk itu sama aja. Nah qiyamuh bin nafsi berdiri dengan sendirinya, ada soranganannya Tuhan. Nah ini lawanannya langsung di higanya nih. Adamun tiada, hudusun baru, panaun sirna lenyap, mumasalatuhu lil hawadis menyerupai dengan yang baru. Nah becan muhtazuligai butuh pada yang lain, karena qiyamuh bin nafsi itu kan berdiri sendiri, mustahil butuh dengan yang lain. Nah sedangkan wahdaniyat itu ta'addud berbilang, kudrat itu ajzun lemah, iradat karahah terpaksa, ilmun jahlun bodoh, hayat maut lawanannya, samun samamun lawanannya, sama itu mendengar lawanannya tuli, basarun melihat lawanannya umyun buta, kalamun berkata lawanannya bukmun bisu, kadirun nang kuasa lawanannya ajizun. Nah yang lemah, muridun. Nah muridun toh nang menghendaki. Nah nang menantuakan bahasa sama aja lawanannya karihun nang dipaksa, alimun yang tahu lawanannya jahilun nang bodoh. Nah hayyun nang hidup, mayitun yang mati lawanannya, samiun nang mendengar lawanannya asamun nang tuli, basirun nang melihat lawanannya a'ma nang buta, mutakallimun lawanannya abkamun nang bisu. Jadi jumlahnya 40, 1 nang sampai 20 wajibnya, mustahilnya 20 juga 40. Nah itu tak. Nah kalau di sini di bab nang 1 ini nang wajibnya aja di atas nih, nang mustahilnya tak sebelah sini memahaminya. Nah jadi nang masuk di makna la ilaha illallah nang sering guru sampaikan itu 50 akaidul iman. Nah 50 etikat ini akaidna, akaidul iman. Nah ini 50 nama-namana neng ini dulu nang 20 ini 40. Nah hanyar tambahannya ini nah. Ini tambahannya 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Ini isi la ilaha illallah. Makna la ilaha illallah tuh ya ini. Nah la ilaha ini kita kada boleh kada tahu ini lah, kada boleh kada tahu tuh bilanya kada tahu kita berdosa aja masih kan. Maka ini nang kita ibadahi Allah nang makna la ilaha illallah nih ya nang 50 akaid iman ini nah. Amun artinya tuh kita tahu kalau sudah seberatan kada ada Tuhan nang ibadahi hanya Allah. Cuma itikat kita makna nang dikandungnya oleh ini maknanya nah. Jadi kita makna la ilaha illallah nih ya 50 nih ini nah. Nah ini nih. Nih.
Lalu di antara 40 ini nang wajib lawan mustahil. Kemudian nang 41-nya mana? Nih nah. Satu sifat jaiz, mustahilnya satu, kayak itu nah. Jadi kalau kita memadahkan, kita bakal yakinan ya zuzu alaihi ta'ala, boleh harus saja lawan Allah Ta'ala, fi'lu mumkinin au tarkuhu, menjadikan yang mungkin atau kada manja atau tidak membuat barang yang mungkin, menjadikan yang mungkin garis miring atau kada membuat barang yang mungkin. Ini harus lawan Tuhan, ini ngarannya jaiz. Nah kemudian mustahilnya, muhalnya nih, yastahilu, mustahilun, muhalun, la yajibu alaihi, kada wajib lawan Allah Ta'ala, mustahil kalau wajib bagi Allah membuat atau kada membuat. Bahasa guru saja apa? La yajibu alaihi fi'lu syai'in minal mumkinati aw tarkuhu, kada wajib bagi Allah Ta'ala memperbuat sesuatu yang mungkin atau tidak memperbuatnya. Nah ini mustahilnya, berarti nah harus ini berlawanan juga satu, lalu jumlahnya 2. Nih sebutin kayak ini berlawanan 2 jadinya 41 jadi 42. Nah kuning ini warningnya, peringatannya mungkin maujud ba'dal adam. Nangaran mungkin nih, mungkin ada setelah tiada. Mbahnya ada, mbak itu ada pulang. Asalnya kada ada, mbak itu ada. Mungkin ma'dum ba'dal wujud, mungkin tiada setelah ada. Nah asalnya ada kai kita, datu kita, mbak itu kada ada pulang. Lah itu katanya mungkin. Kita nih ya juga asalnya kada ada, mbak itu ada. Bisa pulang kada ada kena. Kemungkinan mungkin sayujad. Nah, nenang mungkin maujud ba'dal adam itu alam nih, alam semesta nih. Nah, kalau mungkin ma'dum ba'dal wujud, ya itu nang kayak kita nih. Nah, kayak kita, mungkin apa pulang? Nang sebutingnya nih, nang keempat, nang ketiga, mungkin sayujad, mungkin akan ada. Nang apa nang mungkin akan ada? Hari kiamat, ya lah, ini akan ada kena. Nah, kemudian nang keempat, mungkin alimallah annahu lam yujad, mungkin tidak pernah ada. Nah, pernah tidak pernah ada? Imannya Abu Jahal, imannya Abu Lahab tuh, nah itu mungkin tidak pernah ada. Tapi Abu Lahabnya ada, tapi kada pernah ada. Dalam ketetapan Tuhan, imannya Abu Jahal, imannya Abu Lahab tadi ditetapakan Tuhan dah kada ada. Walaupun Nabi mengajak berbuat baik, membawai Nabi untuk beriman, tetap kada beriman karena dalam pengetahuan Allah mustahil itu ada. Nah ini ngarannya mungkin nangaran bagian mungkin tadi dipahamlah. Nah kita balik ke sini pulang. Ini isi i'tikad kita nang 50. Lalu semalam ada penjelasan juga, ada akaid nang la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini kalau mengaji sifat, nya ada juga ulama nang manuakan nang kayak ini aja 50 nih 50 sifat, bukan akaid. Kalau ini etikad, ujar kita keyakinan nang bulat di hati. Kalau ngaji sifat ini 50, 20 wajib, 20 mustahil. Nah 20 juga, 1 harus. Nah mana harus yang ini tadi, tapi kada berlawanan, kada berlawanan. Lalu 20 tambah 1 lalu 41. Nah Muhammadur Rasulullah ini kita masuk 50 aja nih. Ini kajian sifat lah.
Kalau di sini yang masuk sifat, ya masuk etikat nang 10 ini nah. Nah kalau ini kajian sifat aja 50. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di Muhammadur Rasulullahnya ini la ilaha illallah 41. Muhammadur Rasulullahnya berapa? Muhammadur Rasulullahnya 9. Mana 9-nya? Siddiq, amanah, tabligh, Nah, fatanah. Ini lawan-lawanannya kadzib. Ini 1, 2, 3, 4. Beto kadzib ini sebutin pulang 5. Lah, amanah khianat. Nah, 6. Tabligh lawanannya kitman, menyembunyikan. 7. Fatanah lawanannya baladah. Nah 8 ya kah? Ini 8 lawan-lawanannya mulai siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Lawanannya 4 juga 8. Sabutingnya apa? A'radul basyariyah. Yang ada nang jaiz tadi, nang harus. Nah ini jaiz juga tadi 1. Jaiz harus lawan rasul, lawan nabi itu apa? A'radul basyariyah. Nah ini 9. Nah 9 tambah 41 50 lah. Ini ada juga kajian sifat kayak ini, tapi belum masuk etikat yang dalam kajian kita. Nah makanya disebut aqaidul imannya 50 ini masuk di la ilaha illallah aja etikatnya. Nah imbah itu nang lawan Muhammadur Rasulullah. Nah ini tahu berjumlahnya berapa? 18. Lalu 50 lawan 18 jumlahnya 60. Nah ini nih nang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah simpun sudah etikat nang 68. Kalau ngaji sifat ini aja 50 sifat di dalam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi kalau bahasannya sudah etikat masuk di sifat situ lah, etikat pula karena masuk di sini nah. Nah, ini i'radul basyariyah. Nah, kemudian malaikat, amantu, malaikat, kitab, rasul, yaumil akhir. Ini 4. Lalu jumlahnya 18. Yuk kita hitung. Kayaknya dulu lah, kesini pulang. Bulik dulu kesini. Dari awal dulu manuakan. Jadi sifat 20 sampai ke mutakallimun. Barang kayak sehari sebiji kah kita mah apa? Wujud, berdahulu kidam. Nah, baka, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu binafsih. Asal paham aja kita. Lah bilangnya ini nah nang 20 nih paham aja nya, paham tuh nya ingat paham. Nah lalu bagiannya ini kalau nang 20 nih dibagi 4 sifat: nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Sifat nafsiyah sauteng aja wujud aja nih. Sifat salbiyah imbah wujud, kidam, baka, mukhalafah lil hawadis, qiyamu bin nafsih, wahdaniyat. Nah lalu gambarnya semalam di hati kada ada, di luar kada ada. Nah ini di hati kada ada nih kidam, baka, mukhalafah lil hawadis, qiyamu bin nafsih, wahdaniyat. Di etikat di mana ujar di bahasa kita tuh lah, di kepercayaan di hati. Ini di hati kada ada. Nah tapi dalam ilmu keyakinan nang ada. Jadi kita meyakini ini sifat jalal Tuhan, sifat kamal Tuhan, sifat kesempurnaan Tuhan. Lalu disebut sifat salbiyah juga. Nah kemudian sifat mani 7 kalau sifatnya. Nah kemudian sifat manawiyah berapa? 7 juga. Jumlahnya sama pada 20. Cuman yang 20 ini dipecah jadi 4. Kenapa harus dipecah jadi 4? Ini supaya nyaman memakainya dalam praktek hidup kita nih, kawan nyaman memakainya. Nang dipakai nih itu nang mana? Lah
dalam kenyataan kita nih ini Bang, maka ada kajian tauhid itu ngarannya tauhidul af'al. Amalannya orang ngaji ilmu tauhid ya ini Bang, ma'asa'akan dalam perbuatan. Artinya perbuatan kita ini hakikinya perbuatan Allah. Nah, perbuatan Allah. Nah, kayak itu anuan andakannya. Jadi pemakaiannya nang ini. Ujar guru bari sifat 7. Nah, sifat 7. Nah, lalu sifat ma'ani, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Fizihin maujud, fil kharis maujud. Di hati ada, di luar hati ada. Ini sifat 7 nih. Sifat ma'ani, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ini ada di keyakinan hati kita ada, di luar kita ada juga. Di luar hati kita nih ada. Nah, sedangkan maknawiyahnya kadirun, muridun, alimun, hayyun, samiun, basirun, mutakalimun. Ini adanya di keyakinan hati aja, di luar gak ada. Kau memaham? Di hati ada, di luar gak ada. Kenapa? Makanya kan disebut kita tuh sama malam. Ada sudah guru mengisah nih. Nang mengenai kita itu disuruh napa? Disuruh merasakan mati. Mati itu kan sama lama. Makanya di sini ditulisin abang mutu qabla anta mutu. Matikan dirimu sebelum kamu mati. Kayak apa maksudnya? Ini ngarannya mati itu malah ada 2 kali. Nah, mati. Ini ada 2 mati ini. 1 mati hisi. Kedua mati maknawi. Nah, mati maknawi. Mati hisi ini ya awak kita nang kajung nih. Awak kita nang kadada lagi nyawanya. Mata ada tapi kada melihat lagi, telinga ada kada mendengar lagi, muntung ada kada bepandir lagi, tangan ada kada bergerak lagi, batis ada kada bergerak lagi, jantung ada kada berdenyut lagi. Itu ngarannya mati hisi. Ya orang mati itu Bang, kayak kita melihat kipayah aja entah. Nah, itu ngarannya mati hisi. Nang kedua ada ngarannya mati maknawi. Nah, ini nang disuruh nih. Mutu qabla anta mutu. Matikan dirimu sebelum kamu mati. Apa maksud mati maknawi? Maknawi ini ujar bahasa kita anggapan hati kita. Nah, nang berkuasa itu Allah. Jadi kita mematiakan anggapan diri kita ini berkuasa ampih. Asalnya kita menganggap nang yang berkuasa, yang kuasa itu asalnya aku. Ini asalnya aku nih. Saya yang kuasa, saya yang bisa. Nah, yang kuasa aku, yang berkehendak aku. Berapa sudah? 2. Yang alimun, yang tahu atau mengetahui aku. Asalnya nih, ini nang dimatiakan nih, nang akunya nih di top dihapus. Mbah itu asalnya nang hidup. Yang hidup asalnya aku, yang melihat asalnya aku, yang mendengar asalnya aku, yang berkata asalnya aku nih. Aku ini diampihi nang selama ini aku terus nang kawa nang kuasa asa aku di hati nih. Ini hati ini anunya amalannya di hati ini nih. Maknawiyah ini amalannya di hati. Makanya di luar kada ada. Di hati ada, di keyakinan hati asalnya nang berkuasa nih aku.
sekian lawas aku merasakan aku nang kawa ampih ku ganti nang kuasa jadi Allah. Nah, asalnya nang bakahandak nih aku ku ganti nang bakahandak nih di hatiku nih Allah. Nah, asalnya di hatiku nih, nah nang apa nang mengetahui ini aku ampih dibuang dimatiin ini diganti dengan Allah nang mengetahui ini Allah. Asalnya aku mengetahui ampih jadi Allah nang mengetahui imba itu nang hidup. Asalnya aku ampih diganti nang hidup tuh Allah. Nah, apalagi nang melihat, asalnya aku diganti Allah nang melihat. Anggapan di hati, asalnya aku terus nih nang melihat, asa aku ampih asa Allah nang melihat. Nah, pemakaiannya imbah itu nang mendengar, asalnya aku ganti ini nang dibuang nih nang dimati, aku nih nang dimati ganti Allah. Jadi nang melihat asalnya aku ampih jadi Allah nang melihat. Di hati ini aku asalnya beranggapan nang mendengarnya aku ampih Allah nang mendengar. Di hati ini asalnya beranggapan nang bakatani nang bapandirnya aku ampih jadi Allah nang bakalam. Allah nang jadi nang bakalam tuh Allah. Aku nih bang kada ada bisi kalam, lalu aku nih anak di sini nah lah nih nang 7 nih mulai kadirun 14 deh tar bebukaan yang lihat nah 7 nih di sini 7. Asalnya kadirun nang bakuasa tuh asa aku ampih aku nih nang lamah kayak itu anggapan. Anggapan nang lemah tuh aku nang kuasa tuh Allah. Asalnya nang kawa itu nang kuasa tuh aku ampih nih itu dibuang dimatiin ya di sini dimatiin. Nah berarti aku nih nang mana andakannya aku nih nang lemah. Asalnya di hati ini beranggapan muridun nang bakahandak, asalnya aku ampih matiin ini karena aku nih nang dipaksa oleh Tuhan. Nah, artinya aku ini kada bisi kehendak, tasarah nang bisi kehendak yaitu Allah, maka aku manut dengan apa nang dikehendaki Allah. Ini orang nang nyaman hidup. Nah, nang nyaman hidup enggak ini. Nah, kemudian asalnya aku ini banggapan aku ini nang tahu. Aku ini tahu aja asalnya. Ampih dimati oleh sidin beranggapan sidin nang bodoh nang alim Allah. Asalnya sidin beranggapan nang hidup baik itu idin berubah menganggap sidin nang mati. Napa mati ngarannya mayit lah. Nah ya nah yuk kita bahas mengenai mayit dikit supaya paham pinandu kinaun Tuhan nang hidup lawan seorang nang mati. Mbah ini kada takutan lagi di mati. Mbah ini insyaallah kada takutan lagi di mati asal paham pian ini nah. Nah, tadi Allah nang zat nang bersifat hayyun. Hayyun ini sifat Tuhan lah. Sifat Allah kalau. Nah, hayyun sifat Allah. Artinya yang hidup. Nah sekarang tadi lawanannya ini sifat kita ngarannya mayit ya kah, mayitun. Nah sekarang kita perhatikan firman Allah Ta'ala. Ujar Allah Ta'ala berfirman innaka mayitun wa innahum mayyitun.
Ini firman Allah Ta'ala, kalamullah nih. Allah Ta'ala berfirman, hai Muhammad, engkau mayit. Ini mayit kata ya kan, mayit nih. Ini mustahil bagi Allah tadi mayit leh. Berarti mustahil bagi Allah mayit. Allah mengkhitab, Allah menyambat, Allah memadahkan, hei Muhammad, innaka, engkau ya Muhammad, mayitun, ikam mayit, wa innahum mayitun, dan mereka pun selain pada ikam, umat ikam berataan mati juga, mayit juga. Nah, jadi kalau Nabi disebut oleh Allah mayit, umat Nabi pun disebut oleh Allah mayit. Jadi masalah lawan di kita. Tadi nang hayun ini Allah, nang mayit kita. Sekarang ulun contohakan. Ini misalnya karanda mayit. Nah, karanda mayit. Nih karanda mayit. Nah, contoh misal karanda mayat. Di dalam karanda mayat ini ada jenazah, ya kah? Lalu nang menyembah yang akan jenazah ini nang mati kan nang hidup. Nah hidup lah. Nah sekarang kita tadi disambat Tuhan mayit. Kenapa kita rasa bisa menyembah yang akan orang nang mati ini nih? Ini belajar di sini dulu, hanya kita belajar kesembahyang kita. Belajar di sini dulu. Nah, ini menyaksikan nih mayit nah di karanda jenazah. Lah, usallinya kayak apa? Usalli fardal kifayati ala hadzal mayit. Aku sembahyangkan atas ini mayit laki-laki arba'at takbiratin, 4 takbir fardal kifayah imaman lillahi ta'ala. Bisa jadi imam. Allahu Akbar. Aku sembahyangkan atas ini mayit laki-laki 4 takbir jadi imam fardu kifayah karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Jadi namanya sembahyangkan ini nang mayit kan nang hidup kah? Nang hidup lah. Berarti nang hidup nih siapa? Berarti namanya sembahyangkan jenazah ini pian kah Tuhan kah? Ini belajar tauhid lain belajar fikih lah. Mun fikih tetap jahirnya. Jadi jangan beranggapan kita namanya sembahyangkan ini Tuhan kita ini hanya bisa meminta akan aja. Maka salat fardu kifayah itu isinya adalah mendoakan. Makanya kada disunatakan pakai doa iftitah supaya cepat mendoakan. Kada disunahkan pakai doa iftitah sembahyang jenazah nih. Amun sembahyang yang lain silahkan pakai doa istiftah. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Langsung aja nah Allahu Akbar. Napa? Baca Fatihah. Dianjurkan ba'udzubillah leh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim sampai ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Tapi istiftahnya kada ada. Dua iftitahnya kenapa? Karena isinya mendoakan. Allahu Akbar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ini pemakaiannya lawan di kita, maka disuruh kita tadi disuruh mati maknawi. Mati hati ini diri merasa kada beranggapan berisi kehidupan, kada merasa nang hidup tuh kada kita. Maka disuruh tadi mati maknawi, mutu kablaan tamutu. Contohnya nyata sudah. Ini mayit disembahyangkan oleh nang hidup. Lah, jadi sifat hayun tadi sifat kita kah sifat Tuhan? Ini jangan salah mandak. Bilnya salah mandak lalu beranggapan seorang nang hidup, seorang namanya sembahyangkan nang mati. Lalu seorang takutan mati. Kenapa? Karena beranggap seorang nang hidup. Coba kalau seorang beranggapan pian mati, pian jadi mayat, takutan ini mati. Orang mati mau takutan mati. Kalau bahasa tasawufnya, manusia ini kita nih beranggapan diri kita ini nang kayak jenazah. Nah, jenazah ini tasarah tukang mandi, ya kah? Tukang mandi. Ayo, kawali babi pilih tukang nang mayat nih jenazah nih kawali babi pilih. Hujanan tukang mandi tasarah undai, nang udah diharapakan kah nyawa? Nang udah hiringakan kah ndak nyawa? Nang udah dudukakan kah?
Unda salawari kah? Unda lurut pacul salawari nyawa? Lah, unda gusuki kah? Unda kada kah? Unda hendak simbur lawan banyu beember aja kah? Terserah unda nang hidup ya kah? Kayak itu kita tuh lawan Tuhan bersarah diri lawan Tuhan kayak itu. Tasarah sidin karena sidin nang hidup, unda nang mati, boleh sakit hati. Orang mati boleh sakit hati. Nah ini binya paham nang kayak ini. Kada ada lagi takut kematian kita. Lah, kita tuh takut kematian karena kita merasa hidup. Akan tetapi kita hanya disuruh berbekal. Watazawwadu, ujar Tuhan, berbekallah kalian. Fa inna khairaz zadi taqwa. Sebaik-baik bekal itu adalah takwa, takutan lawan Allah. Maka takwa itu mastata'tum, sakamampuan ikam, sakawa ikam. Jadi kada dipaksa juga. Siapa kemampuan ketakwaan kita, ingat situ aja. Jangan dipaksakan, rabah kita. Sakawa kita. Sakawa, makanya dipesanakan oleh khatib saban Jumat, ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan ikam mati terkecualikan dalam keadaan muslim. Napa muslim? Orang yang menyerahkan dirinya kepada Jad nang hayyun. Paham nih? Ini pun sebuting ini kena lah, hanya sebuting ini kita mati akan mati maknawi. Nah, nang bukan mati hisi, mun mati hisi itu nyata sudah melihat mata kita ini. Itu kan ibrahnya luar biasa lawan di kita. Aku pacang kayak ini juga. Kadang aku bawa selain pada kapan 3 lembar. Ini aja nah aku bawa. Motorku ku tinggal, duitku ku tinggal, pangkatku ku tinggal, biniku ku tinggal, lakiku ku tinggal, samuan ku tinggal. Aku soranganan aja kena di dalam kubur. Itu tuh nyata sudah kita melihat. Makanya makin rancak kita mengiringi orang mati, itu makin kita insaf akan diri kita ini. Mun orang tuh rancak mengiringi orang mati, rancak mengubur, rancak kada tapi lagi masalah dunia ini. Kenapa? Karena ujung-ujungnya kita kayak ini juga. Makanya di situ ujar Imam Ghazali, iman seseorang itu ada kadarnya lah, kadarnya nih bisa naik, bisa turun. Ada nang banyak, ada nang sedikit, ada nang lemah, ada nang kuat. Nang banyak sedikit tuh nang mana? Ujar Imam Ghazali, nang banyak sedikit tuh padahal manusia tuh yakin pada pacang mati berataan, yakin cuma inya biasa aja berkeyakinan tentang kematian ini. Lalu akhirnya inya biasa-biasa aja dalam mempersiapkan bekal untuk mati ini. Nah disinilah disebut keyakinannya tentang kematian itu lemah. Kalau keyakinannya kuat tentang kematian, tentunya berbekal dengan nang banyak untuk mempersiapkan akan kematian. Ini menurut sudut pandang Imam Ghazali. Jadi kalau kita itu keyakinannya kuat tentang kematian, maka yang paling kita utamakan adalah bekal kita untuk mati. Nah sekarang tadi sudah sifat hayyun sini. Jadi nang hidup itu hanya Allah. Berarti hidup kita ini apa? Hidup majazi ngarannya. Hidup kekisahan aja. Hidup kekisahan bahasa kakanak-kanakan ngarannya hidup iincaan. Kada sebenar-benar hidup. Nang sebenar-benar hidup hanya Tuhan. Berarti hidup kita ini Allah nang mah hidup. Nah jadi hidup nah hakiki itu hanya Allah aja. Lalu di kitab lawan di kita untuk beramal syariat yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini binya paham tadilah. Lalu nama menyembah yang akan ini Allahu Akbar. Siapa nama menyembah yang akan nang hidup nang mati. Nah sekarang kalau kita yakin Allah Ta'ala bersifat hayyun, kenapa kita menganggap kita nang bisa menyembah yang akan? Ya kah? Ini bagus-bagus nah kayak ini, makanya diulang-ulang dipelajari ini agar kita nih bujur bakayakinan nih. Jangan Tuhan nang hidup, udah nang hidup juga dua. Maka nang hidup sauteng aja. Mun Allah nang hidup, kita nang hidup juga. Nah, Allahu Akbar. Ini siapa nih nang Allahu Akbar nih? Nang hidup. Nah, makanya sampai belajar hakikat nang lipal nang anu tulah sebenar-benar diri itu hayat ujar sebenarnya hayat.
Tapi hayat tidak akan dikenali kalau tidak ada ilmu. Intinya ilmu juga. Semua sumbernya adalah ilmu. Nah, kita belajar ini agar ketika kita mengucap la ilaha illallah la maujud bihaqqin illallah, kadedenang wujud dengan sebenar-benarnya hanya Allah. Di mapa kita anak berkeyakinan kadedenang sebenar-benar wujud hanya Allah. Amun kita aja menganggap hidup, kita nih menganggap diri kita hidup, kada akan bisa kita beranggapan kadedenang sebenar-benar wujud hanya Allah. Paling nangkawa la ilaha illallah la ma'buda, tidak ada nang diibadati, la ma'bu bihaqqin illallah. Nah sekarang ini kayaknya kita turun kajinya ke sini kita lah. Nah kemana nih ke kuning nih, supaya dalam perjalanan hidup kita semuaan ini napas kita lah, napas kita nih bahagia juga nang hu Allah, hu Allah, hu Allah. Nah jadi kita tandai dulu, malah pada malam ini kita ngajinya sampai pak sifat nang 4. Nah sampai sini. Nah kayaknya minggu depan kita sambung lagi, insya Allah belum loncat ke sini, boleh ke sini. Nah intinya ini aja sebertaan lah. Semuaan yang kita kaji hanya berkisar 60 aqaidul iman. Nang masuk di kalimat la ilaha illallah 50, nang masuk di Muhammadur Rasulullah 18 aqaid iman. Jadi nang masuk di dalam aqaid hak Rasul atau Muhammadur Rasulullah ya nang hijau ini nah. Lah masuknya di la ilaha illallah ya nang ini nah. Nah 50 aqaidul iman tuh ya ini. Ini 50 tulisannya ya, sini 18. 50 dan 18 jumlahnya nah 68. Kalau ini apa? Ini makna nang dikandung oleh la ilaha illallah. Ini nang dikandung maknanya. Akaidnya ya ini. Nah, ini makna nang dikandung, ini sifat isinya. Kalau di sini masuk i'tikad pulang. Kenapa harus i'tikad dengan ini nih? Nang 8 ini nih. Nang 10 lawan nang jaiz tadi. Ini dikarenakan nah dalam 8 i'tikad ini sudah mencakup keseluruhan. Artinya sempurna sudah i'tikad. Bila nang 8 ini terbuat lain pada nang 2, nang jaiz lawan Allah, nang wajib 20, nang mustahil 20. Ini sempurna sudah i'tikad la ilaha illallah. Kemudian Muhammadur Rasulullah sempurna juga pulang dah. Nah tinggal aja lagi kita mengamalkannya aja, memakrifahi sifat Tuhan, mewujudkan sifat Tuhan di dalam realisasi kehidupan kita. Jadi kalau kita melihat, nang melihat ujar anggapan kita nih, nang melihat Allah. Nah ini kah nang sama ini nah. Amunnya kita mendengar di hati kita nang mendengarkan Allah. Amun kita bapandir nang memandirakan Allah. Kayak itu nah. Amun kita kawat nang mengawakan Allah. Amun kita berkehendak nang menghendakakan ni Allah. Lalu binya jadi, nah ini ngaran kehendak Allah. Lalu kada jadi, ini lain kehendak Tuhan. Aku berkehendak kayak ini, lalu kada jadi. Seorang kada bisa kehendak kan gitu. Sadar kita tidak ada bisa kehendak. Kada ada kehendak kita nih nang ada kehendak tuh Tuhan aja. Lalu ketika kehendak Tuhan itu pasti jadi. Berarti nang jadi kehendak kita itu iya kehendak Tuhan. Nyata sudah kehendak Tuhan, dinampakkan Tuhan lawan kita. Jadi nang ada ini napa? Asar bekas perbuatan Tuhan. Jadi napa aja nang kita lihat? Termasuk gawian kita ini asar bekas perbuatan Tuhan. Hasil ujar kita, hasil bekas perbuatan Tuhan. Ya nang ada nih. Apa nang kita gawi? Nah, jadi terakhir nang Allah berfirman, wallahu khalaqakum wa mata. Nah, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ni ta'malun ni fi'il mudhari ta'malun. Khalaqakum
Allah nang mencipta kalian, wa ma ta'malun, dan Allah juga menciptakan apa-apa nang ta'malun. Ta'malun itu pidud dawam, artinya tarus-tarusan gawian ikam mulai ikam ini, nah tarus-tarusan gawian ikam Allah juga nang maulah. Ini makna fi'il mudhari ngarannya karena diawali oleh ta'malun. Apa aja nang kita gawe mulai ini sampai kita mati itu Allah harus menciptakan. Ada boleh kita banggapan oh gawian kok lain, ini Tuhan yang gawiakan, Tuhan yang menjadikan. Jadi Tuhan yang maulah kita, Tuhan juga yang maulahkan gawian kita tarus-tarusan. Kada baampihan sama kita hidup di dunia, kada baampihan Tuhan menciptakan gawian kita. Nah kalau kita tahu sudah nangka ini yakin, nah aku yakin, nah disambah pulang dengan kajian tauhid yang ilmu sifat ini jauh le lawan Tuhan. Mun diulahkan Tuhan tuh harus gawian, nah Tuhan gak ciptakan gawian, Tuhan ciptakan penglihatan, Tuhan ciptakan pendengaran, Tuhan gawiakan aja kita ini. Jadi kita ini kenyataan gawian tuh, nah naman tuh sudah kayak itu dipakai sembahyang kayak itu juga. Nah itu sembahyang, nah tadi sembahyang nang sembahyang apa? Nang hidup nang mana? Ya Allah kita nih, lalu bahasa kita nang sembahyang aku jangan menjadikan sembahyang Allah, berarti sembahyangnya nang menjadikan Allah, lain kita nang menjadikan sembahyang, cuma nang sembahyang kita cuma nang menjadikan sembahyang Allah. Paham ya lagi lah, kayak ini aja jangan diubah nih sampai ke mati lah. Ini jalan tauhid, amun jalan Nur Muhammad nang sembahyang Nur Muhammad nyaman sudah sama aja. Nah, Nur tuh ngaran Allah, Muhammad ngaran Nabi. Jadi diri berhubung lawan Nur. Nur ngaran Allah, Muhammad ngaran Nabi. Jadi nang sembahyang ini siapa? Nur Muhammad. Allah nang menjadikan. Allah itu ya bangaran Nur. Ngaran Nur Tuhan, Tuhan bangaran Nur juga. Jadi sembahyang Nur Muhammad. Nang sembahyang Muhammad nang menjadikan Nur. Lalu nyaman nang kayak ini. Jadi kada ada lagi anggapan kita nang sembahyang. Nah di sini walladzi nafsi biyadi Muhammad. Walladzi nafsi biyadi Muhammad. Itu ngarannya kita menyaksikan Muhammad, menyaksikan Nabi. Jadi hidup Nabi toh. Rasa kita nih hidup kayak ini sembahyang Nabi. Nah penting juga kena belajar bujur-bujur mengenai sembahyang. Kayak apa sembahyang Nabi. Jangan bahasa asal sembahyang juga, hati aja pang udah misra benar lawan Nur Muhammad. Sekali gawian kada kayak gawian Muhammad. Gawian sembahyangnya kada gawe sembahyang Nabi Muhammad. Nah, Allahu Akbar. Nah kada gawian sembahyang Nabi Muhammad nih. Gawian sembahyang Nabi Muhammad Nah, ini andaknya tentang dada. Allah. Rukunya Allahu Akbar. Kada ada Nabi Muhammad tuh ruku kayak ini kada ada. Nabi Muhammad tuh ruku andaknya ini di atas lutut. Nah ini rata, kada kawas sembahyang ini kada belajar. Banyak kada belajar lawan guru, pak gurunya setan. Karena kada kau bisa sembahyang Nabi Muhammad. Nah andak telapak dilin tuhut. Nah ya Allah, amun di sini ini kada sembahyang Nabi Muhammad. Ini orang behira kayak ini. Andak sembahyang Nabi Muhammad. Nah kayak ini Nabi rokok hidup kada Nabi, seolah Nabi hidup. Sami Allahu liman hamidah. Nah di bawah giwiran talinga ya Allah, jangan dirapatakan jangan sedikit Allah. Kita belajar lawan guru kita belajar guru sidin belajar ke guru sidin sampai ke sahabat belajar lawan Nabi. Ayo mun kada ada kita mun kada ada guru kayak ayabangan sembahyangan. Nah lalu sujud pulang, kayak apa sujud Nabi? Duduk Nabi di mana? Duduk antara dua sujud Nabi. Nah andakannya kalin tuhut. Ini sembahyang Muhammad. Kayak ini Nabi Muhammad sembahyang. Nih ininya pang, nih pasalin tuhut. Nah jari ini pasalin tuhut. Jangan begapit kayak ini, jangan kayak ini pulang. Kayak ini Kaina ketika mau ucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah hanya ditarik nang tiga ini set.
Ini sampai yang Nabi Muhammad. Jadi hidup Nabi itu mau empat Nabi itu zahiran mau batinan, zahir batin mau empati Nabi. Maka sahabat guru baru belajar ujar guru, maka jadi imam mah pulang. Nah, duduk antara dua sujud kada mau empati duduknya Nabi Muhammad. Nah, bandak di sini ada di sini pulang. Ini penting banget di atas segala-galanya. Karena sembahyang ini pengabdian kita lawan Tuhan. Nah, pengabdian Rasulullah lawan Allah Subhanahu wa taala. Nang ini kok bujur-bujur pulang. Nang didudukin nang ini. Nah, guru contohakan dulu biar sekali-kali aja. Nah, ini nang diduduki. Nah, ini dilipat nah, belokok nih ini anak di lantai diduduki. Jari-jari ini dirata nih menghadap kiblat. Nah, kada nang kayak ini pang duduknya, ini kada duduk sembahyang Nabi Muhammad, kada kayak ini kada Nabi Muhammad sembahyang. Dilipat dua. Nah, ini kada kayak ini Nabi Muhammad sembahyang. Nah, batis ini dilipat nah. Nang ini nang talapak batis kiri ini diduduki. Nah, tangannya dipulang nah diandak kayak ini nah. Jari ini pas di lintohot, babatasan lintohot kita nah andak nah, rapat kada tabuka kada. Nah, ini sembahyang Nabi Muhammad. Jadi hidup Nabi, sunnah Nabi digawi dalam sembahyang. Ampihannya sudah nang duduk belipat-lipat nang menduduki tumit nih toh. Berarti sembahyang pula lain kayak sembahyang Nabi Muhammad. Itu hikmah memperingati Isra Mi'raj itu yaitu supaya kita sembahyang kayak sembahyang Nabi Muhammad. Jangan yang sembahyang ala kita, bukan ala Nabi Muhammad. Kita mau umpati Nabi karena uswah hasanah. Nang diterima Tuhan tuh sembahyang Muhammad. Mungkin sembahyang Muhammad kan diterima Tuhan. Mun sembahyang amat kan diterima Tuhan. Sembahyang adol kan diterima. Tapi sembahyang Muhammad. Nah, pawai galale. Isinya nih itu pulang, bah. Surga kada. Rasulullah asadahan. Napa lagi? Subhanallah. Entah halal minta ikhlas, minta ridha ampun maaf zahir batin dunia akhirat. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu